Kadunud Edgar Savisaarel oli ütlus, tema kasutas sotsiaaldemokraatide kohta väljendit millimallikad. Et noh, roosad ja selg rootud. Ja siis on muidugi Reformierakonna deviis, et häbi läheb üle, aga raha jääb alles. Seda me saame ka aru, kui me räägime siin Eesti majandusest ja maksudest ja korruptsioonist. Täiesti sõge maksu- ja majanduspoliitika. No ma ju tunnen ka mõningaid reformierakondlasi ja istun nendega koos komissionis, ajan juttu. No kõik ei ole nii lollid, et nad aru ei saa, mida nad teevad. See ei ole rumalus, see on kurjus.